Аьрру куьйгаца хӀума яар хьарам дуй боху. Аьрру куьйгаца царна хӀума яар хьарам дац. Нежелательно олуш цхьа ду-кх вай, гӀиллакх агӀонгара нежелательно ду. Аьрру куьйгаца хӀума кхаьллина аьлла, хьо жоьжахати гӀур вац. Кхетий, аьрру куьйгаца хӀума йина аьлла, жоьжахати ма гӀур ву, делахь. Ӏумар ибн Аби Салама бохуш, элчан асхьаб ву, цо боху, Делан элчано шега элира: «Я гӀулам, хӀей жима кӀант», элира цо шега. «Саммиллаха, саммиллаха, хаза догӀу, хьо яа-маьа дӀаволуш, хаза Делан цӀе яккхалахь», элира. «Бисмиллахир рахманир рахим» ала, или «Бисмилла» ала, шиъ а мегаш ду. «Ва кул би яминик», юха элира цо. «Хьайн аьтту куьйгаца яалахь», элира. ШолгӀа элира: «Ва кул мимма ялик», хьан уллехь ерг яалахь, гена дӀа ца кхеташ. Делан элча хӀун деш ву, Ӏалайхиссалату вассалам? Делан элча шен асхьаб хилла волу, оцу шен накъостана, Ӏумар ибн Аби Салама вуй, цуьнан гӀиллакх Ӏамош ву Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «Я гӀулам, хӀей жима къонах, саммиллаха, хаза Делан цӀе яккхалахь, хьо яа-маьа дӀаволуш. Ва кул би яминик, хьайн аьтту куьйгаца яалахь. ШолгӀа, ва кул мимма ялик, хьайн уллехь ерг юй, и яалахь, хьайн уллехь ерг, хьо гена дехьачунна тӀе ца кхеташ. ГӀиллакхе дац боху маьӀна ду цуьнан иза». Хезий шуна? Юха кхечу хьадисехь аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аьтту куьйгаца яалаш», аьлла. «Ва ла таъкулу бишшимал», аьрру куьйгаца ма яалаш, аьлла. ШайтӀано аьрру куьйгаца юу шуна, аьлла. Яа-м юкъахь аьтту куьйгаца яа боху, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Доккхуш долу ницкъ дуй? Хьанал ницкъ даккха Ӏамала. Аьтту куьйгаца даа даийта хьоьга, аьтту куьйгаца, хьанал куьйгаца и даккха а даккхийта, аьтту куьг ма ло хьоьга. Иштта маьӀна ду. Иштта маьӀна ду. Цундела кхин яар хьарам долуш, хи малар а, хӀума яар хьарам долуш дац, хьарам бохург ду аьлча, хьуна къа яздийр долуш дац, но нежелательно, хӀунда аьлча хьан мостагӀа шайтӀа дуй, цо иштта ю, хьан мостагӀчо деш дерг дуй, и ма де боху хьоьга Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам.